Ndithe yakulumkela indlela zam ndize ndingone ngolwimi lwam. Ndogcina umlomo wam ngomkhala xa ukhohlakeleyo esebusweni bam. Ndasindenge ndathi xhwala, ndathi ntuna kokobulileyo lwaza usuzi lwam lwavuka. Intliziyo yam yabashushu phakathi kwam, ndisacinga watshulika. Ndathetha ngolwimi lwam, Yehova ndazise isiphelo sam nomlinganiselo wemihla yam ukuba ungakanani na, ndize ndazi ukunqamka kwam. Masiyindululeke le nkonzo yomdali ukuba sivume kunye ingoma 258 Yerusalema ikhaya lami endikuthandayo, ofeswane nomzamo wam ze ndiphumle kuwe, obonani na amehlo am lo masango mahle nestrato zezegolide zomzi wosindiso, umzi omhle kune-Edeni ongangenwa sono, nezihlalo zawo zinhle ikhumbula wona. Zingandidambungisana inhlungu nokufa, sendiyibone iKenana engunaphakade, namabandla abapostile angqonge umsindisi, nabo bonke abakuKristu bayakuya khona. Yakulangazelela iYerusalem entsha, imizamo yophela nawufika kuyo xa iphela. Ndimcele utata uNjatshula asikhokhele ngomthandazo.
𝗉𝗒𝒃𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂 kwemini Thixo ungusomandla nini zonke. Uqala Nkosi le inkonzo Thixo wethu yesisigaba Thixo namandla. Zaphambi kobuso bakho moya ongcwele Thixo Nkosi namandla ixolele Nkosi amatyala neziphoso Thixo wethu endizenzileyo phambi kobuso bakho. Nganele Nkosi ukuxolela mna ndedwa Thixo wethu kusukela Nkosi entloko umongameli wethu wehle Thixo namandla ungene Nkosi kwezi family yonke Nkosi ngerhamente Nkosi uxolele Nkosi amatyala neziphoso ezenzileyo phambi kobuso bakho. Ngoba Nkosi ilizwi lakho Nkosi liyasixelela Thixo wethu oba Nkosi sona ngumcinga nangomthetho size sigqibele ngokwenza Thixo wethu nini zonke. Xa Nkosi le mini Nkosi ijika Thixo wethu ilanga siza phambi kobuso bakho Thixo wethu kuqala Nkosi le nkonzo Thixo wethu ethi Nkosi xa ibizwa nini zonke inkonzo Nkosi yabangasekhoyo Thixo wethu nabankosi ezifemeli Thixo wethu zilapha moya ongcwele Thixo namandla. Ngena Nkosi ngokwakho phakathi kwazo Thixo namandla amakhulu xa osenamandla ezawubiza Nkosi amagama Thixo namandla kukhunjulwa nizinto zonke ifemeli zabo Thixo namandla. Makuthi Nkosi xa kusenziwa le nkonzo Thixo namandla akuvuselela Nkosi amanxeba izinto zonke kwakho Nkosi Thixo namandla kuhlaziywa Nkosi kuzawucinywa Nkosi amagama wabo Thixo namandla ngokupheleleyo kule bandla moya ongcwele Thixo namandla. Yehla ke moya ongcwele ufukame Nkosi ube livumba elimlandi Thixo namandla. Ewe Nkosi siyazi oba Nkosi phakathi kwabankosi kukho abankosi abaphilwa babiwa Nkosi kulo mbhubhane Nkosi we-COVID Thixo namandla amakhulu mnini zonke simema Nkosi lo moya ongcwele oba Nkosi bawundandi ufukame Thixo namandla xa ezawulayitwa Nkosi amakhandlela Nkosi kwabo Thixo namandla ezawucinywa emveni koko ecinywa Nkosi kweli lizwe kodwa Nkosi sikholelwa abankosi ngasentla Nkosi wethu amakhandlela abankosi ayakhanyisa nabankosi ancipha nganeno apha kodwa ngaphambili kuwe aye Nkosi egqame layita nizinto zonke fukama ke Thixo wethu nakumongameli wethu Thixo namandla ezawuqala le nkonzo susela Nkosi igalile pasika Thixo namandla sikuva moya ongcwele uthatha ngaye kodwa ngalo umzuzu Thixo wethu simema Nkosi umoya omtsha ukuze Nkosi xa emile ezawuthetha Nkosi nolusapho nelefamily zilapha zonke Thixo namandla aze Nkosi umangcwalise Nkosi ngomoya wakho ongcwele ukuze Thixo namandla xa ethetha nazo Thixo wethu ezibonisa indlela yenyaniso abankosi akuphelela apha engcweleni Thixo namandla amakhulu kodwa ngoku ngapha kwengcaba Thixo wethu usenguThixo lawula Nkosi phakathi kwelibandla ukuze kuvakale umoya wakho ongcwele ubonakala ubukhulu bakho ukuze sikuve ngela nathi ke Thixo wethu ukuze Thixo namandla amakhulu sigqume imihlala lamabandla lapha nezikhokheli zilapha zonke ngokuthela naphakathi amen. Wethu osezulwini 𝗍𝗂𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂
ilizwi lomdali lifumaneka encwadini yendumiso chapter 90 ndumiso 90 kwabaphethe kamachula sewisili 286 ndumiso 90. Singekazali indaba ungakawudala umhlaba nelizwe kwangunaphakade kude kube ngunaphakade wena unguThixo uyamguqulela entabalelweni kumuntu uthi buyelani bonyana babantu ukuba ebusweni bakho iwakala iminyaka njengemini yezolo xa igqithileyo nanjengomlindo ebusuku uyabakhukhulisa abanjengobuthongo kusasa abanjengenxa ihlumayo kusasa iyatshatshamba ihlume ukuhlwa yasikwa ibune ngokuba segqithwa ngengqumbo yakho siyakhwanqiniswa ngumsindo wakho iinkohlakalo zethu usibekile phambi kwakho izono zethu esifihlakeleyo usibekele ekukhanyeni kobuso bakho ngokuba yonke imihla yethu idlula emsindweni wakho siyayigqiba iminyaka yethu njengembala imihla yeminyaka yethu iminyaka 70 naxa ithi ngenxa yokumelela ibe iminyaka 80 amandla ayo awubunzima nobubi noko ukuba inqanyulwa kamsinya size sibaleke kubani na wazi amandla enqumbo yakho nomsindo wakho ngangokoyikekayo kwakho sazise Nkosi ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo elungileyo buya Yehova koba kade kangakanani na uze ube nosizi phezu kwezithaka zakho sikholise kusasa ngobele bakho ize sigcobe sivuye yonke imihla yethu sivuyise Nkosi njengokwemihla wasibandezela ngayo nanjengokweminyaka esabe sibone ububi ngayo makubonakale izenzo zakho eziqaleni zakho nobungcwalisa bakho kubantwana bazo mabuthi ubuhle bukaYehova uThixo wethu bube phezu kwethu nomsebenzi wezandla zethu uqinise phezu kwethu ewe umsebenzi wezandla zethu uqinise Thixo siyavuma ukuba unguYehova Siyakudumisa Thixo Siyakuvuma ukuba unguYehova umhlaba wonke ubhekesha wena uyise
njengoko sibhalile uPawulos ebhalela ibandla laseKorinte okokuqala isahluko 15 sifunda ukususela kuvesi 42 amagama abhalwe egqamileyo athi uvuko lwabafileyo. Masifunde ke nabo sele beyifumene. Lunjalo ke kanye novuko lwabafileyo umzimba uxwayelwa unokonakala, uvuka ungenakonakala, uxwayelwa uswele imbeko, uvuka unobuqaqaba, uxwayelwa uswele amandla, uvuka unamandla, uxwayelwa umzimba ongowemvelo, uvuka umzimba ongowomoya. Kukho umzimba ongowemvelo, kukho nomzimba ongowomoya. Ngokunjalo kubhaliwe kwathiwa owokuqala umntu Adam waba nomphefumlo odla ubomi, owokugqibela uAdam waba ngunyana odlisa ubomi. Ke akuqali okomoya, kuqala okwemvelo, kwandule ukuza okomoya. Owokuqala umntu uphume emhlabeni, ungowomhlaba. Owesibini umntu iNkosi uphume emazulwini. Into ayiyo owomhlaba bakwayiyo abomhlaba, kanjalo nento ayiyo owasemazulwini bakwayiyo abasemazulwini. Njengokuba sawambathayo umfanekiselo womhlaba, siyakwambatha nomfanekiselo wosezulwini. Ke bazalwane, nditsho ukuthi inyama negazi asinako ukudla ilifa ubukumkani bukaThixo. Nokonakala akunakulidla ilifa ukungonakala. Yabonani, ndizixelela imfihlelo okunene asikulala ukufa sonke, kodwa siyakwenziwa ngakumbi sonke ngesiquphe, ngephanyazo, ngexilongo lokugqibela. Kuba liyakulila ixilongo, bavuke abafileyo bengenakonakala. Senziwe ngakumbi ke thina, kuba kumele oku konakalayo ukwambatha ukungonakala, noku kufayo ukwambatha ukungafi. Xa ke oku konakalayo kuthe kwambatha ukungonakala, noku kufayo kuthe kwambatha ukungafi, liyakwandula ukwenzeka ilizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa kuficelwe eloyisweni. Luphina kufa kulwamvila lwakho, luphina hadesi kuloyiso lwakho. Ulwamvila lokufa sisono, amandla esono kumthetho. Makubulelwe ke kuThixo osinikayo uloyiso olo, ngayo iNkosi yethu uYesu Kristu. Ngoko ke bazalwane bam abazintanga, qinani ningabi nakushukuma, nihlale niphuphuma emsebenzini weNkosi. Nisazi nje ukuba ukubuleleka kwenu akulambathi eNkosini. Lilizwi lamazwi kaThixo eli. iNkosi engumthandi nomgcini wenkoleseko ingasikelela ithamsanqelise ukuleswa kwalo ngoku nangona phakade. Amen. Ingoma 259 nika amehlo ikhangele Yesu Kristu.
Amen.
Siyabulela. Mandithathe ke lo mzuzu ngibulise phakathi kwethu umfundisi 𝘆𝗵𝒻𝒂𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂 amagosi sekethe mama umongamelikazi mama 𝘆𝗵𝒻𝒻𝒂𝒂𝒍𝒂𝒍𝒂 executive yomama ngomama bonke abashumayeli belizwi likaThixo executive sekethe abavangeli ubabili abakhoyo phakathi kwethu ndibulise ke intombi ndibulise ichurch choir ndibulise ifamilies zonke ezikhoyo apha phakathi kwethu ezize kule nkonzo yesikhumbuzo sabazali bethu omama bethu otata bethu abantwana bethu abaye basishiya ukusuka kule fasi egqithileyo uzothi kangoku wonke umuntu lapha ndiyanibulisa kwelihle igama lomfeli lomvukelwano madodana kanye ngibulise oba madodana i-host ndingangabulisi i-host kwelihle igama lomfeli lomvukelwano uYesu Kristu molweni. Okokuqala mandithathe elithuba ndibulele kakhulu into yokubana ii-families zize apha xa sisicelile into yokubana sizokwenza le nkonzo yokukhumbula abazalwane bethu besinabo enkonzweni yeke yonke into beniyenza abanye icawa abangena kuzo bazongena kunye nathi apha ngalawo mazwi ke sifuna ukulenza kakhulu imbulelo sisithi enkosi kakhulu ukubana nini lapha siyenza ke enkonzo yasecaweni ngenjongo not zokuvusa amanxeba kodwa injongo yazo yokubana yabona xa kufika isithongo ziba ninzi izinto eziba sengqondweni because sifuneke ubuplane into okubana you are responsible ukuba makafihlwe ngesithozana uthambo lakokwenu so ube busy mhlawumbe ungalitholi ithuba elaneleyo okanye okwesibili kuba ukuthi xa kuthiwa nasi isithongo bafika umamelwane nabantu becawa neefamilies zonke zibe lapha kunye nawe ungayifinishi mhlawumbi laa nto urealize after umngcwabo xa bemke bonke wabathi omunye utata xa ethetha wathi umngcwabo uqala emveni komngcwabo ngoba it's when we realize into okubana akakho nyani naxa wonke umuntu bekuchasile empini and then you realize into okubana akakho nyani. Sometimes abanye abantu they struggle with that for the long time bestrugglisha trying to understand abanye they even try to avoid baye bephangela kule ndawo aphangela kuyo abanye abantu aphangela nabo abanye abantu bathi xa ndike ndabona ubani wayephangela naye ibe ngathi ndiyabona omnye avoide ii-friends zakhe omunye avoide icawa ayithi kuba ngazathi xa ndiyecaweni ndizombona yonke loo nto leyo so ithi ke loo nto masithi emveni koko siyenze le nkonzo emveni kwexesha elide siyenze le nkonzo ayivusi manxeba kodwa I'm sure sibe sisithi isevisi sisithi we are now celebrating ubomi bakhe nokubana uThixo lithwalile kwade kwaleli xesha lesisuke sifisa into yokubana sisithi namhlanje accept into yokubana inyani akapho phakathi kwethu and life fanele iqhubekeke ibheke phambili. Namhlanje ke sizolayita amakhandlela abo okugqibela apha ecaweni namakhandlela nani esothi xa siwalayita la makhandlela sisithi kuni njengoba siwalayita la makhandlela asymbolize into yokubana ngoku ebesaphila emhlabeni ngoku sizowacima official amakhandlela sibawele into yokubana ingaba nakuni ugoodbye wokugqibela nisazi into yokubana niyabakhumbula njengoko kukhumbulwa wonke umuntu
kodwa ke niyazi into yokubana akuzoba ukufa ngokusistumbling block ebumulini. Sizokwenza loo nto namhlanje zi-families. Sizongena ke kwinkonzo yokukhanyisa amakhandlela. Xa siyenza le nkonzo sicelile uba zonke ii-families ziwaphatha amakhandlela wazo azolayitwa. Ndiye ndatshekisha ngathi kunobhala bonke abantu bawaphethe amakhandlela. Ndiyayazi into yokubana amanye amagama azobizwa ifemeli ingekho, and then ke if ifemeli ingekho, I'm not sure uba ke amagosa amabandla awuhlelele nalo uba if ifemeli ingekho kufanele irepresentwe ngamagosa. I hope ke bawuhlelele, and then if abawuhlelelanga ke kodwa igama lakhe liyobizwa noba mhlawumbe ke akekho ozorepresenta ifemeli, if amagosa bawu-arenjanga mhlawumbe umcimbi wamakhandlela wabo, and then ke kodwa igama lakhe liyobizwa ngolo hlobo. Ngenxa yokuba sibaninzi kakhulu, ndiyocela into yokubana xa sibiza igama lomuntu esimbizayo sibaninzi, mhlawumbe ispace soba sininzi apho phambili. I will request into yokubana uze umntu oyi-1 ozolayita ikhandlela, but xa sibiza igama ifemeli yonke iphakame, ibonakalisa into yokubana ke we are part, even though asizokwazi ukuza sonke ngoba sibaninzi kakhulu, but xa libizwa igama ifemeli leyo iphakame iningezinyawo. Ndiyocela ukuba senze kanjalo. Xa ijubiza wonke amagama ke siphakame sonke ke wonke umntu irhamente, kodwa nje just to represent xa kubizwa igama ehamba eza apha ngaphambili, ifemeli imimile ngenyawo lide lilayitwe ikhandlela, ifemeli leyo imi ngenyawo. With a hope uba unobhala uzokhawuleza kodwa hayi kakhulu, so that ukunika idepth nesidima kwigama negama elibizwayo libalize ngaphambili ngezuma. Apha ke mna ikhandlela lelo esizolayita sikwazi uqhuba lokho kanjalo. Masiphakamise unobhala eze ngaphambili.